Skangther wo Jehovah Jireh Gospel Ministry Channel, JGM TV YouTube channel wo sermon nai ye tongnai joto aini hanao phaiyong bai gnuh bai gna, akhe ma ni soman, pha ni soman, joto tlahapa broihapa rao no Khristo ni mmung bai khe nrao no khaphang ni hambai ang yaphaih ja ou. Akhe tini aini sermon le skang ni aini video wo nang no samo dei, khathoinai rao ni thangmung wo Isor ni maya hingmo se. Khathoinai rao ni thangmung wo Isor ni maya. Bo khe chung buktui ni chi chung snunglai nai khe, Kautma Kaham Johon bai bini chithi, Kautma Kaham Johon ni boi bai bini chithi yo bisi baoh wo phrungsu yagmo ni kautma Christian ni maya. Abo ba kma no so chung no phrung ni choung mi klái. Hingmo ni kautma no se chung naisuh ye chung khnalai, salai nai. Are mi khaphang prarthana bai no joto khnasaoh nai, nrao no Chubagra Jisu Khristo mmung bai khe ang kabo ja ou. Skangther wo Isor ni kautma wo chung hahthou ya kha sning no, phai di Isor ni thing uaingsouhma sainglai na. Abraham Isor, Isak Isor, Jakob Isor, somoi klauma wo nini kauthai kthar rao, nini brouh rao ni sahka wo, khathoinai mthoh rao ni sahka wo chámung khe rikhlai nai ni baoh panda nung daito rimo dei. Apa, bo nini kau rao no ganthe ye, Apa, chá ye, snam ye, nini brouh rao ni baoh panda chámung khe ang nijer sanai ni baoh panda pho chámung la nai khe ye. Probhu, ganthe ye chung, Apa, chámo joto no nung se raisamo chi paithoh ya ha, hammari khlum ri di. Abo dei no Probhu Jisu nung se tongkhruh ye khnanai rao ni khunju bai khe sanai rao ni mkhu, akhe chung joto chini tongmung akol wo chuhmo ongmai nai khe Phola Kthar bai nung raisamo chi paithoh ya nung chung bai tongphlai di hing ye chung no tuikhouhnai Jisu ni mmung bai saing ja ou. Amen. Akhe bodei khe ang raisa chung aini sermon no. Yaphang ang sihkhla ong tong phuh wo, high school wo ang hah ye tong phuh wo, bosi 1999 jila, 1999 bosi yo khe ang pho baptisma rao lapai ye high school wo ang hah ha, akhe aphuh wo somoi yo khe ang pho sihkhla mslouh hing ye mano ong ha. Akhe baptisma pho no lapai ha, gandol rao pho no ang hahsoing ye rcha ha. Abo dei khe ang tong phuh khe ang pho khaphang wo ang khasouhmo broi high school wo ang pho nuh thanng mi. Abo khasouhmo broima khe mosto bini akol naithao ou, akhe bung le mosto khe ye tongmung naithao ou, ong khe Isor no pho krinaima sei. Ang bai no ang bung no hakchal ching nai ye mosto ham yag ou. Akhe koduga lang bung no sakhouh ya man no, aini maya, khaphang ni maya no sakhouh ya man no tong ha. Himba thaoh suh phuh khe ang tongmai ya. Abo ong khe ang arphuh rao khe mobile rao kroi ni chithi ang soi ha. Chithi ang soi ye brouh keha ni yak dei aini brouh abo broima no ang hoih ha. Akhe broima maisao ha, himba aini asamo le bini maya. Bung, ang le bung no maya ongmo no ang lukhlai ha. Akhe abo ang maya ongmo lukhlaimo le chithi yo se ang soipai ha. Abo no khe aini mmung no soi ye, akhe aini mmung bai no ang morsumoi ba khe, hangko nung no maya ongnaiha, nini baoh panda wo chuh ya ha, nini baoh panda ká ya ha, nung no maya ongkhlai tongnaiha, Lemoka Molsoi hing soi ha. Akhe abo no bung pore sao mi klái ou, salnoi saltham ni yakgu khe chithi ya thing ou, chi ang hoihmo brouhha Gorinda no hing naiha, abo bini deing chouh chi ang chithi maisao phi ha. Abo chithi ang maisao khe khaphang le mai su dei su ye tongsi ou. Ma mi khe, ang le nung no ham yag ya hingmo utor de ang mai thanngphi no, hingmo no khaphang wo tong mi, nosto krimo bai khe ang naisao ye ma tong ha. Himba ang boi boi pore naiba, ang pho nung no ham yag ou. Akhe nini baoh panda no ang pho nung thih khe tong mi khe thoi ha ni thih khe tong nai hing ye abo utor yagmo chithi no ang mai khe mosto aini khaphang wo khakchangmo bai khabahchamo aini thing souhphai ha. Boro khe thaoh suh phuh khe chung lalai ha. Aini pore, pora suna rao pore pai ha, pah zai pai phuh khe chung pastor ni yak wo no chung achar, Isor ni achar bai khe chung lalai ha. Bo ni kautma no ang tma khe ma sa hing ha sing khe, lalaimung akhe hamyaglaimung le khaphang ching se raisa ou. Himba bo le brouh rao ni maya se. Tma mi sing khe ang aini brouhma no ang maya ongmo le bini akol tongmung hammo, akhe bini saoh du pho no ongmai ou, akhe bung no ang hamyagmo ni bising le gbangma tong ou. Himba tini Isor ni kautma ni maya, Isor ni kauthai Bible wo soi yagmo maya, chung no phrung yagmo ni kautma se tini yo salai ya naima ni baoh panda wo chung le tini yo chung saohthaihmo, aini saohthaihmo ma le ong nai. Chung brouh mnusu no, chung brouh mnusu maya onglaimungma bai Isor ni maya, abo ni kautma no se chung tini salai ni thanngmo ba. Are mi bo ni kautma no ang tma ni ma sa hing sing khe, chung brouh mnusu rao pho Isor ni mkoih yo le ang aini broima no hamyag di no, hamyag ong ye tong ou. Himba abo maya le tma jat no maya chung bchi ya nai nang ou. Akhe bung pho somoi klauma khe chung brouh mnusu rao kma ye pap wo tong phuh wo chung no sal bai hor bai maya ong ye tongnaiha se. Abo ni baoh ye se chung abo maya no Isor ba brekhe chung no phnuhkhouh phi, abo maya ba kma jat ma maya phi, abo rao no chung bchisouh ya. Are mi Johon song song thamma mtang tang chidouhma wo khe chung srai khe si ou, Isor purthimbi no asuh khe maya ong nang mi, bini bsala keha chouh chouh tongmo no ri ha, hing sa ou. Are mi bo maya ba kma jat ma maya phi, mang be Isor sorgo wo tongbi mai ya khe bo purthimbi ma phai phi nang. Hingmo ni kautma no se chung tini yo boro wo chung sasa khe ye chounglai ya naima ni baoh panda wo chung khe na. Akhe bo maya ni kautma no se chini Bible kthar ba brekhe ye chung no phrung phi. Akhe bo Bible kthar ba brekhe abo ni jora so khe chung brouh mnusu ni sahka wo abo bthaima no thai ri ni choung. Abo no se chung jora la ye, chini khaphang wo jora la ye chung bo no khnalai na. Are mi tini chini Isor ni kautma le bo no khathoinai rao ni thangmung wo Isor ni maya hingmo no. Bo maya ni kautma no chung Johon ni kautma kaham bai akhe bini chithi ni deing yo chung snung ye lalai na. Abo khe Johon song song thamma mtang tang chidouhma, akhe waihama Johon song song broima mtang tang chidouhma, akhe Johon kautma kaham Johon song song chikthamma mtang tang kholphehchi tang broima ching yo tang kholphehchi tang bama no chung nai nai. Akhe boro wo chung Isor ni kautma pho chung tre bangma chung pore nai. Abo bai sunglai ri ye. Akhe bo ni sermon chung khna phuh wo, chini khaphang wo kau sungmung tong ya naima rao khe bodei ong nai. Kehama khe kma, Johon maya hingmo ba tma? Khupor kaham Johon bai chithi yo maya ni kautma se yagmo kma jat ma maya no klái. Abo no se chung kehama wo khe kau sunglai na. Akhe kenoima khebu, abo maya no ba, maya ba bro ni phai mi klái. Abo maya ba bro ni phai mi klái, akhe abo maya no ba brekhe chung khathoinai rao mai mi nai. Akhe kethamma khe, abo maya no ba brekhe chung samung wo phnang yag nai. Hingmo rao se chung tini yo Isor ni kautma no chung chounglai nai. Are mi khathoinai rao le chung maya chálai nai nang, bo no chung tma bai ye snung nai hing khe, khathoinai rao le maya bai yak to yagmo brouh ong ni nang ou. Maya bai yak to yagnai brouh chung ong ni nang ou. Tma hing khe, Isor le maya se. Akhe abo dei no, chung le Jisu Khristo ni sichu rao hing ye chung no si yagmai ou. Abo maya chung kroi hing sing sing khe, Isor ni sichu chung no hing yagmai ya, ma ong mi Isor ni sichu pho chung ongmai ya. Are mi phai di takhu rao mkhu rao, Isor ni kautma no chung boro no, bo no chung, bo ni kautma no chung chounglai na. Phai di, taoh le kehama wo chung hahsoinglai na, chini khaphang wo kau sungmo kehama. Ro Johon maya hingmo ba tma jat ma maya so, sam no sam klái hingmo no chung kehama wo chung pore, snunglaigra na. Chung simo dei, Smai kta Bible le Greek kau bai se soi yag ou. Smai kcham khebu Hebrai kau bai. Abo se original Bible le soi yagmo. Akhe Greek kau bai khe bo maya hingmo no khe kauthai dalchai khe skang pho ang video rao wo upload khe ha, dalchai khe samai ou. Himba boro wo chung bisi baoh wo chung sasuh ma khe, dal broima no se chung bisi baoh mens pailai nai. Mens pai ma khe keha ma khe Greek ni kau bai maya hingmo le mungchai kau wo himba abo dalchai ni bsing yo dal broima no chung sisa nailaigra na. Abo dalchai ni bsing yo dal broima khe keha ma khe eros hing yag ou, abo khe sensual love, sexual love hing yag pho hing yag ou. Bo khe broi chla jila ni maya se. Kenoima khe filial love. Bo filial love khe friendship love hing yag ou, takhu mkhu chla hapa broi hapa ni maya hing yag ou. Kethamma khe storge love, bo khe parental love, mma mpha chung no maya ongmo ma no khe, bo khe storge hing yag ou. Himba thaohsouhmo khe bono agape maya hing yag ou. Agape maya khe bo khe unconditional love hing yag ou, or the love of God, Isor ni maya pho no hingmai ou. Bo khe Isor ni maya kchaihma, Isor ni mchang yama maya, chung brouh mnusu rao no bung maya ong ou, himba chung mchangmo ni baoh ye chung no maya ong ya. Bini khatungsung nuhmo bai hiao khlaimo ma ni maya sei, abo maya le. Aro bai bono khe agape love, agape maya hing yag ou. Aro mi ro Johon maya ni kautma buai buai chung no sai khnarimo maya khe Isor ni mchang yama abo agape maya no se sa ou hing ye chung srai khe sigra na. Abo maya ni kautma no Johon song song thamma mthang chang, tang 16ma wo pho sa ou, Johon bsong song 13ma tang 34ma wo pho abo no no sa ou. Akhe bo maya no Jisu Khristo, bo maya no no Jisu Khristo Pitor no waitham kar ye bung kau sung phuh wo, Nung ang no de ham ya, ang no de maya ong? hing ye kau sung yag phuh pho, boro chung nuhmai ou Johon bsong song 21ma mtang tang 15ma wo khe, boro wo chung no Johon no, Pitor no, Simon Pitor no Jisu Khristo waitham kar ye bung sorgo kchuha wo kaya sa kasa ya khosning skang wo bung sung ou. Himba bo Simon Pitor no bung, Jisu Khristo waiha ma sung phuh khe, O Johon ni bsala, Simon, nungba ang no de ham yag? hing ye sung ou. Aboro kau, chung nuhmai ou, aboro wo, Greek kau bai khe brekhe sa hing ya sing khe, ro, Greek kau bai so khe soi yagmo khe agapas me hing yag ou, agapas me hingmo khe, nung ang no mchang yama maya, agape maya bai so khe de nung ang no maya ong hing ye sung mi se. Akhe, Simon Pitor ro sakhlai ha, philo dei hing sa ou. Philo dei hingmo khe, ang nung no chla hapa ni maya bai khe se maya ong ou hing ye bung khe yachaoh ou. Abo dei khe no bung uchih Jisu Khristo, tre waiha bung no sungphi ou, tre waiha bung no sungphi pho, Simon Pitor, Johon ni bsala Simon Pitor, nungba ang no Isor ni maya, bo agape maya bai khe de nungba ang no ong, abo agapas me hing uchih yo tre waiha sungphi ou. Himba Simon Pitor bung sakhlaiphimo khe philo dei hing tre waiha saphi ou, abo khe chla hapa ni, broi hapa ni maya bai khe se ang no maya ong ou hing ye se bung khe wainoima sakhlai ou. Himba thaohsuh phuh khe brekhe ye sa ha, brekhe ye uchih sung phi ha Jisu Khristo bai khe waitham kar ye. Mtang tang 17ma rao chung nai ha khe chung nuh ou. Waitham kar ye sung phi ha, Simon Pitor, Simon Pitor, Johon ni bsala Simon Pitor, nungba ang no chla hapa ni maya bai khe de maya ong tong hing thaohsuh phuh khe le bung no sung ha, phileis me hing sung ha. Arphuh Simon Pitor bini khaphang no Jisu Khristo srai khe si mi hing bung si ou. Arphuh bung khaphang wo dugu klái ye bung muhtoi krai ye ma ka ha. Aphuh Simon Pitor kah ye ma sa ha, Chubagraha, nung joto sipaimo se. Ang nung no chlahapa, broihapa ni maya bai se maya ong ou hingmo pho nung sipaimo se, hing ye bung ma sa ou. Ma mi sing khe Isor le bini thing yo asamo le kma hing ya sing khe, agape maya se asa ou. Himba bung maya ong mi hing ye sa tongmo khe bo, ang le nung no chlahapa, broihapa ni maya bai khe se ang nung no maya ong ye tong ou. Phileo de. Abo ni khe nung ang no chlahapa, broihapa ni maya bai khe se nung le ang no maya ong tong khe ne, hing sung ou. Nung pa sipaimo se. Kah ye bung Pitor ma sa ou. Khristo aini takhu mkhu rao, tini Jisu Khristo bai nung bai ang no bodei khe kau sung khe, brekhe nung yachaoh nai ta le? Akhe brekhe nung abo agape maya bai bung no pherao phi yag nai choungkhlai ye naigra na. Chini thing yo Isor asamo khebu, Jisu Khristo asamo khebu agape maya. Bung chung no Isor purthimbi no asuh khe maya ong nang mi hing samo khe, abo le agape maya bai khe se bung le maya ong ou. Klahapa ni bai phung ya, mma-mpha ni maya ongmung bai phung ya, broi chla maya onglaimung ma phung ya, himba mchang yama maya bai khe se bung chung no ong ou. Himba uchih Pitor no bung sungmo dei, nungba abo mchang yama maya, agape maya bai sode nungba ang no maya ongphi nang, hing ye Pitor no bung sung ou. Abo dei nung bai ang pho Pitor no chouh sungmo yamani tini nung bai ang no pho sung ye tong mi hing chung silaigra na. Abo le kma no bung sung, O aini bsayouh sachla rao, nraoba ang no agape maya bai de maya ong hing ye sung mi hing tini yo bo kauthai khe chung silaigra na, Johon sung sung kholpheh ama tang chrama no nai ye. Aboro sungmo le agape maya bai de nung no maya ong, nung le bekhe sa nai? Abo no tini yo Isor bai, Isor ni khorang no khna ye khaphang bai bidao daoh bai khe bono chung yachaohlai na. O Probhu, ang le nung no chlahapa broihapa ni maya bai se ong ye tong ou. Are khe ang le nung no broi chla ni maya, abo eros bai se ong tong hing de sa nai. Are khe, O Probhu, je nung ang no maya ongmo dei ma maya bai se ang pho nung no ong nai, hing ye nung sa nai. Tini yo takhu, o aini mkhu rao, o aini mma ni subroi, pha ni subroi, chlahapa broihapa, baigni baigna joto, Jisu chung no sung ye tong ou, nung brekhe yachaoh nai? Agape maya de yachaoh nai? Philo maya de yachaoh nai? Storge maya hing de yachaoh nai? Eros maya de yachaoh nai? Himba Isor nung no asamo le, bung nung no yaphaihmo maya bai uchih nung pho yaphaih ma se asa ou. Isor bini kauthai ya tini samo chini joto sa kha srabo ri.